Repeat. 21 ta sanmung twi hatai kotor lahar kasulaimani chophlaiya jorani bagwi TUIRPC D group rosaina halaikha bongni lahar kasumung. Borokni 21 ta dabini bisingo rajnoitik dabi rokno karwi tai 80% dabino maniwi nakha Tribal Welfare Department. Lahar kasuwi damnwi damthamni ulono Tribal Welfare Department ni bwkhaktwi ringjagwi borok thangwi kok salaimani ulo 80% manthai mana wngkha hwnwino rosaina halaikha. Tai 20% hwnkhe rajnitik dabi, Roman script ni simi chengwi kisaswk power ni dabi rokno hwnkhe khaiwi tabuk borokni rubber bagan, nok manani rokno twino kwbang priority rwjakkha hwnwi sai khwnarakha TUIRPC D group ni leader Daniel Debbarma. Lama kasumani kwcharo no ringwi twlangjakha. Aro twlangmani yagulo bo hai rok kok rok salaikha, tai kaibwswk je demand rokno, 21 ta ni bisingo kaibrwi kaiba bade khe tai bebakno kaham nangkha. Gosika. Hingkhe chaitor montri bo meeting tongo, chini abono bahai khe implement khainai. Je borok bo DM level, home level, Airtel level bahai khe abono implement khainai. Minor chwng nongkhornai. Chwng tamo khlai nang, chwng tamo chini joto tongmano chwng project swnamwi action tongmani. Hingkai lama kasumani ki mwthagwi da rwjakha? Lama kasumani mwthakha, saklai rwjakha je aphuru jokhon chini positive green signal kaham wngkha, phuru chwng saklai rohorkha je abo rosaina side kwchang kwchang kheno. Abo hai sanmung to agini simi bo tongmani. Phiya ba tangwi borok abono implement khaiya ba norok bai achugwi kok salaiya. Tamoni bagwi mane bo hai uansuk. Tabuk je officer hoito bo buji khna. Aswk director tongmani DM wngkha. Bo buchimani bagwi teibo home hoito daityo nangwi nai. Abono rok logi o je chini police SB ba chini police ni SDPO ba additional SP. Matter no kaham khe nangma bagwi, abono kaham khe salaikha je case ni bepar wngthung, time to time abo obo wngwi tongo, regulate mane withdraw wngwi tongo. List sokphaikha, number sokphaikha, abo problem tongkha thangwi salainai, abo case ni bepar wngkha, abo hai sogwi kha ta. Tabuk le tai bwskang rogo tai obo hai achukna da nangna kho taisa? Abo 80% jaga kha to bai khe le achuk nangkheno, tai khe tai hingke samani hingke abo to political issue, abo joto bai miliwi se abo. Abo ka abo, tai baki hingke to. Kaham nangkha bo chwng 4 tarik, list abo kaisa meeting ni bo je chini aboni bagwi. Norok je dabi no sanai ki success wngkha da hwnwi uansuk? 80% success, success no. Tamo hingke July hingke to action to choli tongkha samung se. Oro tabuk chwng chini thani se tabuk lermani chwng je project swnamwi chini je action chini cholinai. 4 tarikni pore hingke chwng abo suru khlainai, borok bo action choli thangnai. Abo.